êkul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, hrei anei hĭn wa ñu, kâo čiăng êmuh ih kơ klei hdĭp, klei mda, klei ƀuôn sang drei dôk hdĭp hrei anei hĭn. Knŭk kna Yuăn klin rông ba drei, si ngă ih ƀuh, ñu mơak hĕ, ñu amâo mơak hĕ, amâodah ñu jăk hĕ, amâodah ñu amâo jăk, amâodah si ngă ih ƀuh hlăm ih. Ok. Bơni ih lu, wa ñu, yua anăn mông anei lĕ ih êmuh tui anăn lĕ, kâo kiăng lĕ klĕ. Bi păng klei hdĭp kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, dôk hdĭp tui hăng đưm đă ară hlâo dih. Lăn ta rơngei tlei ta mơak ih. Yơh, yơh. Bi ƀơ̆ng knap mơh, săm ao čŭt kƀah, săm tlei pơmĭn, hăng klei hdĭp asei huă čăm ƀơ̆ng ta mơak mơh. Anăn ară anei ƀing Yuăn hĕ anei ñu dôk hăng ta lĕ tui ñu lĕ kiă kriê kơ ta, liăn ñu kna ñu lĕ. Liăn đường tram, leh thủy điện, ƀu djŏ ñu kna liăn kiăng ană ƀuôn sang ta rôk jăk ôh. Ñu kna liăn anăn lĕ ñu kiăng brei mnuih mơ̆ng miền Bắc anei xâm lược lăn ala ta đuč. Yơh leh. Leh sang êa drao, ñu ngă sang êa drao lĕ, ñu ngă sang êa drao, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk kơ ană ƀuôn sang ta pô mơ̆n. Yơh leh. Leh tơ ñu ngă pui lêtrik, ñu kiăng ƀơ̆ng prăk ană ƀuôn sang sel đuč. Yua anăn ană ƀuôn sang mnuih lăn tăp ngư ta anei ƀuh mâo tlei hdĭp mơak săm ta bi kơ ŭm mĭt wa. Tui ih ƀuh ară anei ih ƀuh yơh. Ană čar kmar ta ngă kphê trŭn kphê mơh. Ngă tak trŭn tak mơh. Ngă kbâo trŭn kbâo mơh. Leh dơ̆ng ƀing hra ngot, ƀing kăn sin krô ñu anei dih anăn đĭ mơai yơh. Leh dơ̆ng ñu ngă lu bruă anăn lăn ala ta djel. Kyâo ptâo ta bia. Yua anăn hă anei ană čô čĕ ta hdĭp ƀuh mâo đăp năng ñu kiăng pơdjai ta grăp mnĭt mông grăp hil bĕ ară anei. Tui kơ ƀuh anăn. Dah, snăn. Djŏ leh wa ñu dŏ anăn snăn ñu dôk bi rai drei anei yơh. Djuê ana drei. Jih jang wăt msĕ si đa phung Jrai, phung Jring, Mnông, Kho anăn yơh. Ñu ngă kơ drei amâo mâo klei hdĭp, amâo klei mda ôh snăn. Snăn jih klei anăn si ngă. Anăn drei ƀuh dŏ anei jing snei wa ñu. Dŏ klei jhat ƀai ñu anei. Jing lĕ phŭn dô dih ñu pia thông tin đại chúng anei yơh. Đa msĕ si mạng Facebook anei, mạng YouTube anei. Drei ƀuh, ka hluh ti êngao ka arăng thâo ôh. Bi arăng anei, lu leh arăng thâo jih yơh anei yơh. Snăn msĕ si mrâo anei drei ƀuh, dŏ klei ñu ngă jhat phung đăo anei, dŏ ñu bi mdjiê Siu Suăn, jing arăng dưm ñu pia hlăm hră jŭ, jing gưl tal tlâo, danh sách CPC, ƀuh yơh. Snăn. Snăn kâo lŏ čiăng êmuh mơ̆ng wa ñu snei. Jing, jih kơ klei anăn si ñu srăng jing Yuăn klin plah wah hŏng djuê ana drei. Tơdah ñu amâo mdei ôh klei jhat ƀai ñu msĕ snăn. Ok. Bơni ih lu, bơni kơ bi păng mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ih mâo hmư̆ klei wa ñu êmuh tơña kâo. Kiăo tui hdră hăng klei bhiăn. Ih thâo tơ klei bhiăn dih. Yơh leh. Klei bhiăn kơ ană mnuih ñu yua vấn đề kơ nhân quyền tôn giáo. Tất cả toàn thế giới anei ih ƀu dưi xâm lược lăn čar pô ƀai xâm lược čar arăng lĕ lăn čar anei ñu soh klei bhiăn. Anăn ară anei mnuih ta, Tây Nguyên ta ară anei anăn ih thâo leh ñu trŭn pơ ta, jing ñu xâm lược ta. Yơh leh. Anăn mơ̆ng anei pơ anăp, tơdah ñu dơ̆ng ngă nanao nanao ară anei lĕ, jing lăn ala ƀu mâo pha ria ôh. Jing luč, tơ ñu mâo lăn tŭ ôh. Yơh leh. Reh nao arăng mă bruă hăng anei ƀu djŏ arăng mă bruă hăng klei sung ktang. Arăng kăn mă bruă hăng mnuih rơgơi knŏng knăk lei. Mă bruă hăng klei keh găl. Klei bhiăn ană mnuih. Yơh leh. Anăn ñu lĕ Hồ Chí Minh ñu mâo đŏk ƀuh, ung Brem ñu đŏk mơh. Ñu lĕ tuyên ngôn độc lập anei yơh. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng anei yơh. Yơh leh. Không có ai tước lấy quyền đấy. Săm ñu hdĭp hăng ta lĕ, ñu tlĕ hĕ quyền anăn ƀu brei ta hdĭp ôh. Yơh leh yơh. Lăn ala ta ñu mă hĕ. Ih đăo ñu čăm ih đăo mơh. Ih bi kdơ̆ng bruă kđi čar ñu mă krư̆ čăm pơdjai ih bruă kđi čar mơh. Ñu kơ pih păng ñu tăm či ñu sĭ kơ ană ƀuôn sang ta dih. Anăn mơ̆ng anei pơ anăp ñu tŭ ƀai kơ pô phat kđi tòa án leh hĕ. Mơ̆ng anei pơ anăp ta čăm mă bruă kơ ñu dih. Tui kơ ƀuh anăn. Snăn jing klei ih wĭt lač kơ ƀuh dŏ anei ñu djŏ dih wa ñu. Jing si ngă, ñu pia Wa Hô blŭ anei. Wa Hô lĕ hỡi các nước dŏ dân tộc trên thế giới anei. Sinh ra đều bình đẳng ñu lač. Ƀuh yơh. Không có quyền dŏ msĕ mọi người đều có quyền hết. Leh anăn msĕ si ñu pia anăn jih jang djuê ana drei. Amâo mâo mnuih mdih ktư̆ juă ñu lač anei. Bình đẳng, bác ái, tự do, ấm no anei. Ƀiădah bi dŏ boh blŭ anăn ti anôk ñu nao ba hĕ. Snăn ară anei hĭn ñu dôk ñu pia anăn dôk bi mdjiê drei, dôk plah mă lăn ala êa djuh drei anei. Dŏ Bi dŏ ñu blŭ anăn, sinh ra đều bình đẳng anăn, ƀuh yơh, các nước trên thế giới ñu lač. Có quyền bình đẳng, sống tự do, ấm no hạnh phúc. Ƀiădah ară anei drei amâo mâo ôh. Nah, jih klei anăn snăn, msĕ ih lač, anei CPC hŏ. Tơdah ñu amâo mjưh mdei klei jhat ƀai ñu, ñu srăng nao prŏng hĭn kơ klei ñu pia msĕ si klei dŏ ngă ñu anăn. Leh anăn hŏng kbŭt čar gŭm arăng srăng chế tài djŏ mơh wa ñu. Snăn anei kâo lŏ čiăng êmuh mơh wa ñu jing sa blư̆ dơ̆ng. Jing msĕ si drei ƀuh, phung đăo drei ară anei, si ngă ih ƀuh. Tơdah đăo, si ngă ñu lač drei đăo. Đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng anei. Ƀiădah si ñu jing msĕ si ară anei hĭn ñu dôk mă krư̆ Y-Pŭm anei. Anăn msĕ snăn. Si ih ƀuh hlăm ih ơ wa ñu. Yua anăn tlei anei lĕ bi păng bruă, ñu mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang, Y-Pŭm Ƀuôn Yă. Ñu mă krư̆ anăn lĕ jing Y-Pŭm lĕ tui hŏng knŭk kna tlei bhiăn ñu. Tất cả tôn giáo ñu lĕ đều bình đẳng trước pháp luật. Si ngă lĕ rĭm thŭn ñu ký ñu đăng ký pơ anih Washington DC dih, ñu đăng ký ƀuôn krŏng hŏng lač ñu là Việt Nam tự do tôn giáo, tự do nhân quyền, tự do thông tin, tự do báo chí leh ñu lĕ. Yơh leh. Săm ară anei Y-Pŭm Ƀuôn Yă ară lĕ ƀu mâo tlei ngă kđi čar ôh. Knŏng đăo kơ ih ñu đuč. Hlâo dih krư̆ leh hlâo anei ñu mă kơ tal dua leh anei. 14 thŭn anei. 14 thŭn leh. Hlâo dih Y-Pŭm Ƀuôn Yă anăn krư̆ mah ngem anăn krư̆ hlăm ƀing mơi. Năm ha dih. Năm ha dih. Dua păn thŭn kơ. Anei lĕ krư̆ 14 thŭn dơ̆ng. Anăn ñu tlei anei arăng kăt thế giới kăn đặt câu hỏi Việt Nam. Mơ̆ng anăn lĕ ñu lĕ đặt lý do Y-Pŭm anăn lĕ ñu lĕ đăo, ñu lĕ kiăo tơ̆ng tlei bhiăn ñu lĕ Y-Pŭm anăn lĕ ƀu djŏ đăo ôh ñu lĕ. Soh tlei bhiăn ñu. Soh tlei bhiăn ñu. Anăn arăng brei, arăng trui trang kơ ñu mă bruă anăn lĕ dân ñu iâu anăn khẩu trang ñu anăn. Mơ̆ng anăn ñu phơi ñu iâu anăn tlei đăo anăn Y-Pŭm Ƀuôn Yă anăn lĕ ñu iâu anăn chia rẽ ñu lĕ. Ñu tuyên truyền trái phép ñu lĕ. Cứ tuyên truyền trái phép, si ngă tuyên truyền trái phép anăn. Anăn arăng kiăng êmuh tơña chính quyền cộng sản Việt Nam. Yơh leh. Giải đáp thế giới anei brei ƀuh kơ tlei soh Y-Pŭm Ƀuôn Yă anei. Anăn arăng mă bruă hŏng anei rất căng thẳng với chính phủ Việt Nam hŏng anei. Kâo ƀuh tơ anăn. Snăn, kâo mni lač jăk wa ñu. Jih kơ klei anăn drei ƀuh ƀuh yơh. Snăn jing msĕ si ih lač, ñu lač kơ Y-Pŭm lĕ jing đăo, đăo bi kdơ̆ng wĭt hŏng ñu anei yơh. Ƀiădah bi hlăm atŭt 18 jing kbŭt čar gŭm điều 18. Mọi người, ñu lač anei, thờ phượng Chúa, là bất cứ, ñu pia năng tin tôn giáo nào bây giờ, Cao Đài hĕ, Hòa Hảo hĕ, Thuần Túy hĕ, Phúc Âm hĕ, dưi jih anei. Bình đẳng, tăp mđơr sơăi, đăo, ñu pia ý nghĩa anei, tự do tôn giáo, tự do dŏ phát ngôn, tự do anăn ngôn luận anei. Ƀiădah bi drei ƀuh, jih kơ klei anăn ñu lŏ mă krư̆ Y-Pŭm 14 thŭn. Leh krư̆ anăn lĕ, ƀiădah hră krư̆ Y-Pŭm lĕ brei mjưh mdei klei đăo mâo. Amâo brei lŏ đăo ôh công an dŏ xã anăn ƀuh yơh, huyện. Ƀiădah hlăm anăn lĕ Y-Pŭm amâo djŏ klei đăo ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh, dŏ klei ñu ktư̆ juă. Snăn jih klei anăn, arăng mă lăng klei ñu ngă kơ Y-Pŭm. Cáo trạng anăn, cáo trạng anăn. Ti Washington, ƀuh yơh, dŏ hbiăp nao ba. Leh anăn arăng mă lăng dŏ bi mdjiê Siu H'Xuân anăn ƀuh yơh. Anăn jing Siu H'Xuân lĕ tội buôn người. Lĕ tái xuất hiện ti Việt Nam, ƀuh yơh. Buôn người dưới tuổi vị thành niên jing Siu H'Xuân sinh 203. Gưl djiê ñu lĕ mới có 17 tuổi. Ih ƀuh yơh. Leh mkĕ hŏng dŏ ñu pia mguôp hŏng klei Y-Pŭm Ƀuôn Yă. Amâo mâo klei êngiê klei đăo. Snăn jing kbŭt čar gŭm tŭ ư dưm Việt Nam dŏ ñu pia hră jŭ gưl tal tlâo. Ala čar rŏng lăn. Ih ƀuh yơh. Snăn knhal tuč jing kơ jih klei anăn jing hdŭm boh blŭ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Jing dŏ luar sơăi. Ih ƀuh yơh. Snăn jing kbŭt čar gŭm arăng ăl mơai. Snăn kơ jih klei anăn, snăn kâo lŏ êmuh ih sa blư̆ dơ̆ng wa ñu. Msĕ si drei ƀuh hdră bruă knŭk kna Yuăn klin Cộng sản Việt Nam. Si ngă ară anei hĭn djăp bruă anăn ñu čiăng bi rai drei nanao, bi jih mjeh drei djuê ana drei triệt sản phŭn dô anei. Ară anei lŏ mplư brei nao mă bruă msĕ si Ả Rập Xê Út anăn. Lŏ brei msĕ si Siu H'Xuân nao leh lui mkăn mnuih mkăn đa truh kơ klei djiê. Jih klei anăn, si ñu srăng jing knŭk kna Cộng sản Việt Nam kơ sa hruê êdei tơdah ñu amâo mdei ôh. Si ih ƀuh. Kiăo tui ta ƀuh anăn lĕ, anăn, či kơ nao lăn luč ah. Ih thâo, Nguyễn Phú Trọng ñu họp 2011. 2021 ñu họp anei yơh. Ñu họp đại hội đảng ñu anăn. Đại hội đảng khóa 13. Anăn ñu lĕ anei. Ñu lĕ ta, nếu ta theo Mỹ, ñu lĕ ta mất đảng. Nếu ta theo tàu đang còn mất nước. Ih ƀuh yơh. Djŏ leh. Chúng ta hãy chọn một con đường sống. Ih ƀuh yơh. Djŏ leh. Ñu djiê ñu ƀu theo Mi ôh ñu lĕ. Anăn ñu ƀu theo Mi mơ̆ng anei pnăp či kơ con đường sống ñu lĕ jing ñu còn đang ñu mất nước. Hlei hơnei xâm chiếm ñu hơnei, ih thâo. Khač. Khač, djŏ yơh. 99 năm. 99 năm. Anăn hơnei ană ƀuôn sang ñu hơnei lĕ ka Khač ka ƀu chiếm ñu. Ană ƀuôn sang ñu tăm yơh tlưh kơ ñu. Giờ phút ƀai ñu thâo tlưh mông ƀai. Ñu msĕ hẹn bom hạt nhân nguyên tử anăn. Hẹn giờ. Hẹn giờ. Hlâo dih ñu ptuh mông ƀai, ană plei pla ñu, ñu pô ñu kăn thâo lĕ mơ̆n anei. Ñu săp lŭk ƀai ñu thâo. Đảng Cộng sản mơh. Djŏ leh. Yua anăn kâo ƀuh anăn. Djŏ leh klei ih lač anăn wa ñu. Tơdah hlue Mi jing mất đảng anei, đảng luč yơh, ƀiădah nước vẫn còn nước ih. Jing Mi ñu mhrai dôk ôh, či ñu bi anăn đuč, djŏ mơh. Čar ñu prŏng săk sơưn mnuih ñu ƀiă đuč. Ƀuh mơh. Mrô sa, bi tơdah tui hlue kơ nah Yuăn lač giặc tàu dôk Khač anăn ƀuh yơh. Trung Cộng anăn. Jing ñu mất nước đảng vẫn còn. Snăn ñu chọn êlan jing nao hŏng Khač. Snăn kơ sa hruê dih jing čar anei lĕ, jing čar Yuăn anei, knŭk kna Yuăn klin anei. Jing msĕ si ñu luč nước, jing hia, mất nước. Kyua drei ƀuh rõ ràng là 99 năm. Dŏ Bắc Vân Phong, Vân Đồn là đảo Phú Quốc, Việt Nam blei jih leh, Khač blei jih leh lăn Việt Nam. Mâo lŏ mâo, kơ jih klei anăn si ñu srăng jing kơ sa hruê dih, drei mâo dưi thâo ôh, ƀuh yơh. Snăn jing hlăm anăn, ñu ba về mặt an ninh si ngă ñu, tloh kăt lăn leh. Ƀuh yơh, ñu nao dơ̆ng mơ̆ng dih phía Bắc dih, dŏ Cao Bằng Lạng Sơn ñu pô leh anăn. Ñu hriê truh ti Campuchia ăt ñu dôk leh mơh. Ñu hriê truh ti đảo Phú Quốc ti dŏ giăm Vũng Tàu, Vũng Tàu hŏng Phú Quốc hŏng Philippines anăn ñu leh mơh. Việt Nam ñu mâo lŏ an toàn ôh, djŏ mơh. Snăn knhal tuč Yuăn klin anei ñu srăng răm rai kơ Khač, djŏ mơh. Snăn kơ jih klei anăn, snăn mông jih leh, êlâo kơ phung hmei dua ayŏng adei mjưh mdei, msĕ si klei hưn mdah mtă mtăn kơ găp djuê jih pul, bi mni lač jăk lu, kăp lŏ mđing hmư̆ sang mđung asăp blŭ đêm drăk niu êdei knŏng dŭm anăn lač jăk.